Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya pada pagi ini kita bersua kembali dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Pembahasan kita pada pagi ini adalah tentang dua nama Allah. Yang pertama Al-Qahir dan yang kedua Al-Qahhar. Kedua-dua nama Allah ini hampir sama maknanya, yaitu yang Maha mengalahkan. Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mengalahkan segala-galanya. Barangkali nama Allah ini tidak begitu familiar, tak begitu biasa kita dengar dalam masyarakat Nusantara. Sebagaimana familiarnya nama Allah Al-Qadir, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Alim, As-Sami', Al-Basir. Itu sebabnya ada manusia yang dipanggil dengan Abdul Qahhar, yaitu hamba Allah yang maha, atau hamba Allah, atau hamba dari yang maha mengalahkan. Sama maknanya dengan Abdullah. Sama dengan maknanya Abdul Rahman, Abdul Rahim. Itu sebabnya ada manusia, khasnya lelaki, yang dipanggil Abdul Qahhar, hamba dari yang maha mengalahkan. Terdapat di dalam Al-Quran disebut oleh Allah dua nama ini. Antara lain firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwal qahiru fawqa ibadi. Wa huwal hakimul khabir. Dan dialah yang berkuasa atas sekalian hamba-hambanya. Dialah yang mengalahkan segala hamba-hambanya. Juga boleh diartikan dengan yang maha berkuasa. Sebab hanya orang yang berkuasa yang dapat mengalahkan. Dan dialah yang maha bijaksana, lagi maha mengetahui. Itu dalil tentang adanya nama Allah Al-Qahir. Wa huwal qahir. Adapun nama Allah Al-Qahhar, kita boleh lihat pada ayat yang lain,
Kalau tadi terdapat di dalam surat Al-An'am ayat 18, adapun Al-Qahhar pula kita boleh lihat pada surah Ibrahim pada ayat yang ke-48. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang hari kiamat, yaitu hari ketika bumi diganti dengan bumi yang lain. Hari di mana bumi diganti dengan bumi yang lain. Demikian juga langit. Langit diganti dengan langit yang lain. Dan mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul mengharap. Mereka semuanya berkumpul menghadap kehadirat Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Al-Qahhar, Maha Perkasa juga boleh. Sebab dia mengalahkan segala-galanya. Ini memberi isyarat nanti kita di padang mahsyar. Bila berkumpul, kita berada di atas bumi, kita juga berada di bawah naungan langit. Cuma bumi dan langit, bukan bumi dan langit sekarang ini. Sebab semua sama ada bumi atau langit, begitu terjadinya kiamat, hancur. Lalu kita dibangkitkan di atas bumi yang baru. Itu maksudnya. Pada hari tersebut, yaitu pada hari kiamat, Allah akan ganti bumi ini dengan bumi baru, dan yang akan menaungi kamu langit, tapi langit yang baru. Bukan bumi sekarang. Dan bukan juga langit yang sekarang. Itu maksudnya. Dan Allah Subhanahu wa taala Al-Wahidil Qahhar. Selain dia itu Esa, juga dia Maha Perkasa. Okey. Cukup tentang dalil adanya nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar. Sekarang kita berpindah kepada makna nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar. Kedua-dua nama Allah ini hampir sama maknanya. Cuma bila disebut Al-Qahhar, dia membawa makna bersangat-sangatan. Keperkasaannya mampu mengalahkan, luar biasa. Dengan kata lain, dia, yakni Allah, tak ada siapa yang boleh mengalahkan. Oleh sebab itu, apabila manusia memohon perlindungan kepada Al-Qahhar, dia pasti akan jadi orang yang kuat, jasmani dan rohani. Karena dia berpaut, karena dia bersandar kepada zat yang tak boleh dikalahkan. Ini rahasianya. Dan kesannya apabila seseorang betul-betul memahami makna nama Allah Al-Qahir atau Al-Qahhar. Menurut bahasa, Al-Qahir atau Al-Qahhar, menurut bahasa, dia membawa makna antara lain Al-Ghalabah. Al-Ghalabah maknanya mengalahkan. Dia juga membawa makna Al-Ulu, ketinggian.
Jadi sifat Allah yang terdapat di dalam Al-Qahir atau Al-Qahar adalah Al-Qahru. Al-Qahru pula menurut bahasa boleh membawa makna Al-Ghalabah, mengalahkan, boleh membawa makna Al-Ulu, ketinggian, boleh juga membawa makna Al-Ghazu min fauq, mengambil dari arah atas. Juga boleh membawa makna At-Tazlil, menundukkan apa dan siapapun tunduk kepada Allah. Adapun perbezaan antara Al-Qahir dengan Al-Qahar, kita dah sebut tadi. Al-Qahar dia adalah sirah mubalaghah untuk menyatakan bersangat-sangatan. Kemampuan Allah mengalahkan itu luar biasa. Keperkasaan Allah itu luar biasa. Ketinggian Allah itu luar biasa. Sehingga tidak ada sesuatu pun di atas Allah. Itu sebabnya Allah dikatakan di Arash. Tidak ada di atas Arash itu kecuali hanya Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Adapun menurut istilah agama, Al-Qahir dan Al-Qahar itu sesuai dengan makna menurut bahasa, dia maha mengalahkan sesiapapun. Dia maha tinggi, mengatasi segala-gala yang tinggi. Tak ada yang dapat mengatasi ketinggian Allah. Dan ini dapat kita lihat dalam bab kehebatan makna Al-Qahar, Al-Qahir. Di mana letaknya kehebatan nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahar? Di sini Ustaz himpun ada 5 kehebatannya. Coba perhatikan kelima-lima kehebatan nama Allah Al-Qahir, Al-Qahar. Hadirin dan hadirat, sebelum Ustaz sebut satu demi satu dari 5 kehebatan nama Allah Al-Qahir, Al-Qahar, bagus juga Ustaz sebutkan di sini seseorang yang apabila memahami setiap nama Allah, besar kemungkinan dia akan jadi orang yang baik. Bila nama-nama Allah itu dia terapkan di dalam dirinya, dia akan jadi insan yang sempurna dengan izin Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi insan yang paling sempurna adalah di antara sebabnya karena baginda tahu sungguh siapa itu Allah. Ingat ya, dalam kaedah Al-Asma'ul Husna, nama-nama dan sifat-sifat Allah, bahwa sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk, tetapi berbeza dalam makna.
Ustaz ulang sekali lagi supaya jangan salah faham. Sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dari sudut lafaz ucapan, tapi berbeza dalam makna. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Manusia juga ada pengasih, juga ada manusia penyayang, yaitu sifat rahmat. Manusia ada yang penyayang, ada yang pengasih. Istilah itu tidak salah. Dalam bahasa Arab, tambahan maha itu bukan bahasa Arab. Ustaz buat contoh. Allahu Hayyun. Allah hidup. Wal Ustazu Hayyun. Ustaz juga hidup. Sama-sama Hayyun. Allahu Hayyun. Allah Maha Pemalu. Wal Ustazu Hayyun. Ustaz juga pemalu. Allahu Sami'un. Allah mendengar. Wal Ustazu Sami'un. Allahu Mutakallimun. Allah berkata-kata. Wal Ustazu Mutakallimun. Ustaz berkata-kata. Allahu Basirun. Allah melihat. Wal Ustazu Basirun. Ustaz melihat. Sama, exactly. Untuk Allah tidak ada dalam bahasa Arab. Allahu Maha Hayyun. Tak ada. Allahu Maha Basirun. Tak ada. Sebab Maha itu bukan bahasa Arab. Bahasa Sanskrit. Hindu lama. Sebagai penghormatan, tidak salah. Allah Maha hidup. Allah Maha mendengar. Allah Maha melihat. Tidak salah. Tapi Maha itu bukan bahasa Arab. Dalam bahasa Arab, Allah disebut Hayyun, Sami'un. Sebagaimana juga disebut Al-Ustazu Hayyun, Sami'un, Basirun. Ini yang dimaksudkan dengan sifat-sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk. Kecuali beberapa sifat yang manusia tidak boleh memilikinya. Seperti nama Allah Ar-Rahman. Kecuali bila diletakkan abdun di depannya. Nama Allah Al-Mutakabbir, yang maha membesarkan diri, yang maha takabbur, yang maha sombong. Manusia tak boleh memiliki sifat itu. Al-Jabbar. Manusia tidak boleh memiliki sifat itu. Malikul Amlak. Menguasai segala kerajaan. Itu seburuk-buruk nama, kata Nabi. Tetapi Sami'un, Mutakallimun, Basirun, manusia boleh. Tapi ingat, persamaan sifat manusia dengan sifat makhluk hanya sama dalam lafaz, dalam sebutan, tapi beza dalam makna. Betul, Ustaz hidup, Al-Ustazu Hayyun, tapi hidup Ustaz tidak sama dengan hidup Allah. Hidup Ustaz bermula dari tiada.
hidup Ustaz akan berakhir dengan tiada atau kematian. Hidup di sisi Allah tak macam itu. Allah mendengar segala-galanya. Manusia juga mendengar, tapi tidak segala-galanya. Untuk jarak-jarak tertentu, manusia tak mampu mendengar. Demikianlah maksud sifat atau nama Allah boleh sama dengan sifat dan nama makhluk, tapi terbatas hanya pada ucapan, sebutan, lafaz, tapi berbeza dalam makna. Nah, sekarang kita berbalik kepada kehebatan nama Allah Al-Qahhar. Yang pertama, kehebatan nama Allah Al-Qahhar maknanya Allah dapat mengalahkan segala jenis makhluknya. Jangankan manusia, jin juga tak dapat mengalahkan Allah. Jangankan jin, Allah juga dapat mengalahkan para malaikat. Walau bagaimana gagah perkasanya malaikat. Sampai ada yang mengatakan bahawa malaikat Jibril itu kalau membentuk dalam bentuk asalnya penuh setengah langit itu. Besarnya malaikat tersebut. Namun kehebatan malaikat dengan kekuatannya tetap tidak dapat mengalahkan Allah. Itu dia. Segala makhluk dapat dikalahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Qahhar. Allah Subhanahu wa taala Maha Tinggi. Dan ketinggiannya mencakupi zatnya, kekuasaannya, tempatnya. Itu sebabnya menurut fahaman yang betul, sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah itu di langit. Dalam bahasa Arab, langit itu maknanya tinggi. Itu sebabnya mulut, bahagian dalam, bahagian atas namanya langit-langit. Itu sebabnya kain penutup shilling namanya langit-langit. As-sama maknanya langit, langit maknanya tinggi. Apalagi kita semua tahu Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas arasy-Nya. Dan menurut Nabi, arasy itu di langit. Di atas langit yang ketujuh. Bagaimana peristiwa Isra Mi'raj. Dan di atas arasy Allah. Di sana Allah bersemayam. Dan tidak ada satu pun makhluk yang berada di atas Allah. Itu makna Al-Qahhar. Allah Maha Tinggi. Dan ketinggiannya mencakupi zatnya, tempatnya, kuasanya, Maha Tinggi. Yang ketiga, kehebatan nama Allah Al-Qahhar. Allah Subhanahu wa taala mengalahkan siapa saja yang degil
Allah boleh hancurkan. Sebagaimana kedegilan Namrud, Allah hancurkan hanya melalui nyamuk. Sebagaimana kedegilannya Firaun dan Haman terhadap Allah dan Rasulnya Musa, Allah matikan Firaun secara hina. Jadi Allah mampu mengalahkan segala-galanya. Kalaulah demikian sifat Allah, bila kita dalam masalah, ingin dianiaya oleh seseorang, segera bersandar kepada Allah Al-Qahhar. Sebab kita apabila berada di bawah perlindungan Allah, tak ada siapa yang boleh mengalahkan kita. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala mengumpul manusia di padang mahsyar. Dia mampu menghimpun manusia di padang mahsyar. Dan di padang mahsyar tak ada siapa yang boleh bercakap kecuali dengan izin Allah. Nampak tak betapa hebatnya Allah Azza wa Jalla pada hari itu? Sebab hari itu dikaitkan dengan Maliki Yaumiddin. Allah adalah raja pada hari pembalasan. Maknanya tidak ada siapa yang boleh angkat suara, hatta malaikat, kecuali setelah mendapat izin Allah. Ini kita sedang bercakap tentang kehebatan nama Allah Al-Qahhar. Nah, yang lebih menarik, kehebatan nama Allah Al-Qahhar, yaitu Allah Subhanahu wa taala dapat menundukkan dan mengalahkan siapa saja yang menentangnya dengan hujah, dalil dan bukti. Sama ada dari Al-Quran atau sama ada di dalam hadis yang sahih. Itu sebabnya apabila dalam hidup ini kita tak mahu dikalahkan, kita mesti berbalik kepada hujah dan dalil Quran dan sunnah Nabi. Khasnya kepada golongan yang terlalu ta'assub, fanatik, taklid buta kepada tuan-tuan guru atau mazhab-mazhab tertentu. Karena Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama Al-Qahhar, Maha mengalahkan. Ia membawa isyarat. Allah Subhanahu wa taala mampu mengalahkan siapa saja dengan hujah dan dalil yang datang daripadanya. Itu sebabnya dalam realiti, bila seseorang itu berdebat tentang satu-satu masalah dalam urusan agama, orang yang merujuk pandangannya kepada kalamullah dan kalamur Rasul, dia tidak akan mampu dikalahkan dengan orang-orang yang hanya gunakan akal. Tak. Sebagaimana dalam realiti terjadi perdebatan antara Ustaz Anu dengan Ustaz Anu dalam masalah-masalah tertentu. Salah seorang atau
sebelah pihak hanya pakai akal, satu pihak gunakan ayat Quran, hadis Nabi yang sahih, yang merujuk pandangannya kepada kalamullah dan kalamur Rasul, dia tidak boleh dikalahkan. Itu antara lain kehebatan nama Allah Al-Qahhar. Oleh sebab itu, dalam hidup ini kita jangan terlalu takut. Bila berhadapan dengan pandangan-pandangan yang berbeza dengan pandangan kita, yang mustahak, kita ada hujah, kita ada dalil. Apalagi tafsiran ayat-ayat Quran yang kita gunakan, ayat-ayat Quran atau tafsiran yang mu'tabar. Itu sebabnya golongan anti hadis, mereka tak boleh mengalahkan orang-orang yang berpegang pada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnah. Sunnah Nabi. Kamu tidak akan sesat. Kamu senantiasa dalam hidayah. Andai kata kamu senantiasa merujuk kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya pengalaman Ustaz dalam menulis buku, setiap masalah bawa ayat Quran, setiap masalah bawa hadis Nabi. Mengapa kita bersikap demikian? Karena apa yang datang daripada Allah tak mampu untuk dikalahkan. Yang kalah justru yang menentang. Yang kalah justru yang menentang kalamullah dan kalamur Rasul. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita sebut tentang kandungan yang terdapat di dalam nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar, kandungannya ada 5 tadi. Nah, sekarang kita berpindah pula tentang kehebatan nama Allah Al-Qahhar dan Al-Qahir. Yang pertama, kehebatannya tidak ada makhluk yang berada di luar kekuasaan Allah. Tidak ada makhluk yang berada di luar kekuasaan Allah. Maknanya semua makhluk adalah di bawah kuasa Allah. Itu dia. Itu sebabnya bila kita berhujah, berdiskusi, bila kita selalu dan senantiasa merujuk kepada kalamullah, kalamur Rasul, kita tak akan boleh dikalahkan dengan izin Allah. Semua ucapan Allah adalah benar belaka. Semua ucapan Rasul yang datang melalui jalan yang sahih benar belaka. Sebab Rasulullah adalah insan maksum. Adapun hujahnya bila hanya berdasarkan akal manusia boleh benar, boleh tidak.
Walau hebat macam manapun manusia itu. Itu dia kehebatan nama Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mencipta sesuatu saling berpasangan. Allah cipta api yang panas boleh membakar. Allah juga cipta air yang boleh memadamkan api. Allah cipta besi yang kerasnya luar biasa. Allah cipta juga api yang boleh meleburkan besi. Itu kehebatan Allah. Allah Subhanahu wa taala mencipta Adam dan zuriat keturunannya dari kalangan insan. Allah juga mencipta iblis dan zuriat keturunannya dari kalangan jin. Berpasang-pasang. Nah, kita berpindah kepada sifat yang terkandung di dalam nama Allah Al-Qahhar, Al-Qahir, yaitu Al-Qahru, keperkasaan. Al-Qahru yang mampu mengalahkan yang maha kuat lagi maha perkasa. Dia adalah sifat kesempurnaan yang dipanggil dengan subutiyah. Subutiyah. Subutiyah maknanya sifat kesempurnaan. Hanya saja dia adakah subutiyah zatiyah atau subutiyah fi'liyah? Para ulama berbeza. Berbeza pendapat. Tapi yang benar, yang betul, Al-Qahru, sifat yang terkandung di dalam nama Allah Al-Qahhar. Dia adalah subutiyah kedua-duanya. Dia adalah subutiyah zatiyah, maknanya keperkasaan Allah itu senantiasa, tak pernah lekang dari diri Allah. Itu namanya subutiyah zatiyah. Pada masa yang sama dia juga adalah subutiyah fi'liyah. Keperkasaannya itu tertakluk pada kehendaknya. Tertakluk pada kehendaknya. Itu maksud fi'liyah. Kedua-duanya. Nah, sampai kita kepada bahagian yang terakhir. Apakah kesan positif yang kita perolehi, impaknya, akibatnya, bila kita betul-betul memahami nama Allah Al-Qahir, Al-Qahhar. Sangat hebat. Mudah-mudahan kesan memahami makna nama Allah Al-Qahir, Al-Qahhar, kesan positif itu ada pada diri kita, yang membuat jiwa kita akan jadi tenang. Kita akan menjadi insan yang gembira. Apa maksudnya Pak Ustaz? Coba dengar baik-baik. Pertama sekali, kesan positif pada diri seseorang yang memahami makna nama Allah Al-Qahir, Al-Qahhar, dia pasti akan menjadi manusia yang tawadhu', humble,
rendah diri, khudu', tidak suka menyombong diri. Selanjutnya, karena memahami makna nama Allah Al-Qahir, Al-Qahar, yang maha tinggi, yang dapat mengalahkan segala sesuatu, membuat dia akhirnya jadi manusia yang taat. Apa saja yang Allah suruh, dia akan buat. Apa saja yang Allah larang, dia akan jauhi. Itu kesannya. Sebab Allah, dia tidak akan mampu melawannya. Melawan pasti kalah. Oleh sebab itu, apabila dia ingin memohon pertolongan, dia mohon pertolongan kepada Allah. Kalau Allah Subhanahu wa taala sudah melindunginya, tak ada siapa yang boleh mengalahkan. Karena dia maha kuat. Maha kuat tersirat daripada makna tidak terkalahkan. Di sinilah rahasianya. Kalau ada umat Islam sedikit-sikit dalilnya nenek moyang. Nenek moyang. Cakap nenek moyang. Cakap Ustaz Anu. Cakap Ustaz Anu. Tanpa membawa dalil ayat Quran dan hadis Nabi yang sahih, sebenarnya dia berada di pihak yang lemah. Itu satu. Yang kedua, bila seseorang itu memahami makna Al-Qahir dan Al-Qahar, niscaya Muslim, Muslimat, mukmin, mukminat tersebut akan merasa bahawa mereka adalah paling tinggi, paling mulia bila berhadapan dengan golongan kafir. Kafir anggap mereka itu kuat, dapat mengalahkan. Tapi orang beriman, apabila mereka serahkan diri mereka kepada Al-Qahar, sebagaimana di dalam perang Badar, walaupun jumlah mereka sedikit, mereka menang. Karena Allah turunkan beribu-ribu malaikat dari langit untuk menolong pasukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mustahak mereka mesti ikhlas dalam berjuang. Tidak mungkin mereka dapat dikalahkan. Tapi ikhlas. Tapi bila tidak ikhlas, Allah tak akan tolong. Sebagaimana dalam perang Badar, walaupun umat Islam sudah mula ramai, tapi mengapa kalah? Karena mereka tidak patuh Allah, mereka tidak patuh suruhan Rasul. Dalam perang Uhud, kalah. Allah tidak beri pengajaran. Oleh sebab itu, andai kata kita mau menjadi orang yang senantiasa menang, mesti merujuk kepada kalamullah dan kalamur Rasul. Dan seterusnya, kesan daripada memahami nama Allah Al-Qahir, Al-Qahar, membuat dia menjadi tawaduk, tak sombong. Menjadi orang yang taat, dan ketaatannya itu secara istiqamah, berterus-terusan, konsisten. Mengapa tidak? Karena dia di bawah naungan yang maha mengalahkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
menyampaikan berita gembira kepada kita umat akhir zaman. Ini hadisnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ustaz bacakan dan fahami maknanya. La tazalu isabatun min ummati yuqatiluna ala amrillah qahirina li'aduwihim la yadurruhum man khalafahum hatta ta'ti sa'atu wa hum ala dhalik. Coba dengar baik-baik. Ini berita gembira untuk kita umat akhir zaman yang senantiasa istiqamah di atas jalan Allah dan jalan Rasul. Coba dengar baik-baik. Ustaz terjemahkan dulu secara harfiah. Segolongan daripada umatku, kata Nabi. Nabi bersabda, segolongan dari kalangan umatku senantiasa berjuang di atas perintah Allah. Maknanya fi sabilillah. Dalam dia berjuang, dalam dia menyampaikan kebenaran, mereka mengalahkan musuh-musuh mereka. Maksudnya musuh-musuh ini siapa yang menentangkan kebenaran, mereka dapat kalahkan. Sesiapa yang menyalahi atau menentang mereka tidak akan dapat membahayakan mereka sehingga datang hari kiamat. Oh, sampai kiamat golongan ini tetap akan menang dan mereka tetap saja di dalam keadaan demikian sampai terjadinya kiamat. Okey, itu terjemah harfiah. Apa dia terjemah maknawiyah, Ustaz? Syarah al-hadis. Ustaz ada tulis di sini. Maksud hadis menunjukkan bahawa orang-orang yang saleh, pembela kebenaran, akan tetap wujud silih berganti dari zaman ke zaman berikutnya sehingga menjelang kiamat. Itu maksudnya. Jangan dikira hari ini sudah tidak ada lagi orang yang memperjuangkan kebenaran. No. Walaupun jumlah mereka tak ramai, walaupun mereka dihalang-halang oleh pihak tertentu, jangan ceramah. Bila minta tauliah tak dibagi, mereka tetap wujud sampai hari kiamat. Walaupun golongan itu jumlahnya sedikit, tapi mereka di atas kebenaran, di atas permukaan bumi akan tetap wujud senantiasa orang saleh yang teguh pendirian di atas kebenaran. Mereka melakukan suruhan Allah, menjauhi larangannya, dan tetap membela syariat Allah. Bila itu syirik, mereka katakan syirik. Bila itu bid'ah, mereka katakan bid'ah. Mereka tak takut. Walaupun golongan itu tidak ramai. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa, kalau ingin mencari guru, cari guru seperti itu. Bukan hanya guru cakap, ustaz itu cakap, menurut fikiran saya begini, tanpa membawa hujah, dalil Quran dan sunnah Nabi, menurut tafsiran yang muktabar. Jangan buang masa. Nah, bila ditanya siapa mereka, Pak Ustaz? Golongan yang senantiasa berada di atas kebenaran, dan itu tetap wujud hingga kiamat. Ada yang berpendapat mereka adalah muhaddisin, orang-orang yang pakar hadis Nabi. Dan ada pula pendapat yang mengatakan mereka adalah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang sebenarnya, sebagaimana yang disebut oleh Nabi, apa dia? Siapa mereka? Golongan yang selamat itu dari neraka. Ma ana alaihi wa ashabi, yaitu mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku.
Lebih-lebih lagi, mereka dari kalangan salafus saleh. Oleh sebab itu, kata Imam An-Nawawi, barangkali mereka dari kalangan ulama fiqh, mungkin juga mereka itu dari kalangan ulama akidah, dengan keyakinan tersebut. Golongan ini golongan yang tidak suka membentak, memarahi orang-orang yang bertanya tentang apa dalilnya Pak Ustaz. Pak Ustaz bercakap demikian. Dia tidak akan marah. Kepada orang yang bertanya, dia akan sambut dengan baik. Lalu dia jelaskan dengan membawa hujah Quran dan Sunnah. Pak Ustaz, boleh tak bawa sedikit dalil tentang tak boleh membentak, memarahi orang yang bertanya? Kaitannya dengan Al-Qahar. Jangan lupa firman Allah dalam surat Ad-Duha ayat yang ke-9. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Adapun terhadap anak-anak yatim, jangan mereka bentak, jangan mereka kasari. Fala taqhar, ini akar kata daripada qahar. Qaf ha ra. Terhadap anak yatim janganlah kamu hardik. Kesannya bila orang itu memahami makna nama Allah Al-Qahar, Al-Qahir, dia akan baik dengan anak yatim. Dia akan baik terhadap orang-orang yang lemah ekonominya. Dia juga akan baik kepada orang yang bertanya karena kekurangan ilmu. Itu sebabnya ayat ini diikuti dengan wa ammasa ila fala tanhar. Dan terhadap orang yang bertanya, meminta pandangan atau pencerahan, jangan kamu marahi. Jangan kamu marahi. Betul tak terdapat di dalam masyarakat? Ada setengah-setengah penceramah melarang. Jangan tanya, kamu tak percaya ke cakap aku? No. Itu bercanggah dengan ayat Quran. Terhadap anak yatim, jangan kamu bentak, jangan hardik. Terhadap orang yang bertanya, jangan kamu marahi. Sambut dengan baik, jelaskan apa yang kita termampu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kita jumpa lagi nanti insya-Allah jam 10.30 dengan topik akibat mengutamakan dunia dari akhirat. Nota itu Ustaz sudah kirim melalui Facebook. Ustaz juga telah kirim melalui grup. Sila buka, itu topik yang akan kita pelajari nanti jam 10.30. Kuliah duha. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba
wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu-ilmu yang bermanfaat, lebih-lebih lagi ilmu tentang Al-Asma'ul Husna, karena memahami setiap nama-Mu ya Allah pasti akan memberi kesan yang positif terhadap diri kami. Berilah kami rezeki yang baik-baik, halal lagi diberkati, dan terimalah segala amal saleh kami. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu, berilah kami sifat istiqamah. Dan kami, insya Allah, Engkau akan berikan jika Engkau berkehendak sifat istiqamah. Tapi yang mustahak, kami mesti memiliki ilmu terdahulu. Kami mesti memiliki ilmu terlebih dahulu. Terutama ilmu-ilmu tentang Al-Asma'ul Husna dan ilmu tafsir, ilmu akidah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan kami mohon perlindungan-Mu ya Allah. Jangan akhiri kehidupan kami ini di dalam keadaan yang tidak baik, su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.